Kardom, Karbi Anglong arat do-an aphan. Kedamtang niphai 12 arni Karbi Anglong Autonomous Council election abangke result klangponlo. Lasi haladak along abangke close contest. Chete bokhet, chete bokhetlo. APHLC atum setame kehaidunji aphan. Proxy keklem lason pen abang kave atum aphan vote kapejok. Ha Bithung Rengthama along ason, amethang methang avote chejok longle, lason alam kedopiklo, lahaihui pen pensi, hala close contest along setame nangparem bor-idet lapulo. Lasi halaso kehai along abangke, inglong aso atum abangke remdetlo pu angtheklo, lapen non-tribal atum abang, halatum abangsi nanghaidetlo pu asonlo. Amonit atum ke Karbi atum saide, lapen kehai atum abangke lake non-tribal atum, Bongali, Bihari atumsi kehailo a-election abangke. Lasi ilitum Karbi Anglong adang along setame APHLC asong election kachedandun cheng ahut pen non pini an langdamlo putangte lakh isi plengke an arat atum APHLC asong along dolo. Lake APHLC keklem kedam kemesen ajoinesi aphongtin a-election setame kebat suri suri amonitsi batponbomlo, lake rat nangkachetudun angtheklo. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong arlo jasemet pet ilitum dak Karbi Anglong arlo along ASDC pen chenglok, Congress, lasonsi kaprek kaprek asong do-an setame nonke alanglitum dak ke avedet atenglo. Mate election kachedandunji, BJP aphan kachedandunji along abangke ajakong avetanglo. Lasi rat do-an setame non pini pen abangke chinimelo, APHLC asong along mate itum inglong aso dak Karbi pen chenglok lapen kaprek prekjam akhei do-an kachesong a-platform along ilitum chetudun pen kevangji arni abangke itum election abangke puthot chedan pensi chepahaidunthu nangpo. Ilitum langdamlo pulotangte non Karbi Anglong kacheplang keche kebe aso atum, non-tribal atum abangke ladak ke longle anta nam longle. Lapen ladak along voreng avarsai keklemji aphan anta ajakong ave. Lason akhei atumsi, mate halaso non-tribal atumsi non abangke election kachedan pen kehai setame dotanglo, bangphli plengtanglo. Pudamlonang Howraghat pen setame nonke haladak arat Karbi do-an lapen inglong arat do-an setame non abangke haladak ahemphu abangke kacheplangthu abangke nonke bang kengsang aso, keche asosi nonke haladak ahemphulo, MAC pulotangte ahemphulo, haladak arat pen council along, kopipisi halaso havar along keklem pen, keklem kedamji chenglok lapen political ajakong lapen prekjam prekjam ajakong an setame hala alangli aphansi cholangphrong nangkokpo. Lason thakthaksi Bokajan a-constituency along setame hadak kedamtang arni pen setame parok asosi haladak along abangke MAC dobomlo. Lapen non halapu Deopani haladak setame puthot kengsang asosi dobomlo. Lapen Kopili constituency along setame hadak setame, bang parok aso atumsi dobomlo. Lasi lasonsi non council election tangdet pen clause 2.3, 2021 4th September arni kache-sign pon agreement implement lo putangte longri kepsi ingpudangji, open for all community pu. Hala ingpudanglo pulotangte longri kep ahemphu ke keche kebe aso atum alongrisi cheplangdet khangjangpo. Lapen non la kedobom election thurlongle pu apor ahut ahut kehaidun atum setame ako batdun thulepo. Halatum abangsi kevangji arni abangke longri kep krepho abangke cheraidetpo. Lapulo putangte ilitum Karbi Anglong hala amensi 10,434 square kilometer puke lake haladak books along ketok alongsi klangchotpo. Ahokpet practical abangke ilitum dak ke 6, 7,000 anta ilitum emethang rengdok rengni pen elongri along chedolong pamemepo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat ove kimi do-an lapen sarpi sarpo do-an setame nelitum APHLC asong along ho-or nangkepidun lapen jakong nangkepidun, nanglitum chimit mepin akanghon nelitum chetheklonglo. Lasi penang an atum Penang an akorte ingjir atum social media along setame election vote count bom arni setame bang pharo pharo amonit atum nang-arjulo, kosonpo ma, kerem election remdet a result declare det pen setame nangkarju atum dopik, kopisi non keklempo ma. Lapen penang an amonit atum ke ning dukpikpikpo pusi nangmatha pen lamthu lamdok pen akiding akiding a message nangkelo atum setame dolo. Setame nanglitum mathari, nelitum kachesong atum an lapen APHLC along karjap atum an, ilitum akemang Karbi Anglong aphan keche kebe aso atum nangkepetbom lapen ilitum political right lapen ilitum ladak kelong nangji ason an ilitum aphan nangkithibom aphan ke nelitum APHLC asong pen mate ladak nelitum keklem atum an pen abangke arjap klukji chunche tik abangke. Lasi ilitum kadokave setame ning theklong nang, non ephrang kevangji a-election setame dolang, ilitum un-edetlo kedamtang niphai nerkep arni kepadopon a-election ahut ilitum haidun un-edetlo tema long 26 setame. Setame a-result abangke ilitum theklonglo, pak 200, pak 300, pak 400, lason pensi itum keremlo. Lasi laso pak 200, pak 300 abangke kevangji a-election ahut abang ilitum pak 200 adim ilitum BJP aphan kaparemponji abangke pak 2000 pensi ilitum parempon nangpo. Lapen pak 304 keparem ilitum non keremdun adim abangke alangtum aphan 3000, 4000 a-vote pensi ilitum alanglitum aphan parempon nangpo. Laso sentiment abangke ilitum inglong akhei aphan, ilitum ajakong, Sixth Schedule ajakong kachinghon arat do-an atum abangke ning chibi pen ilitum awareness kipi abangke anuttin setame nangcherap nangchetodun abangke akenangsotlo donmarli atum. Lasi ilitum non Karbi Anglong adang thethe bibi setame constituency a-committee pen chenglok lapen LA a-committee pen chenglok ilitum awareness kepadoi abangke sangponpelo mate ingtonponpelo, nelitum election remdet setame inglong aso mate inglong akhei atum ajakong chelong nangkokji apot lake ilitum dojoijelo. Awareness kipi akam abangke lake chengponphitpo. Lasi kevangji arni abangke ilitum ove kimi do-an setame ilitum APHLC asong alongsi dolo lapen nanglitum kadokave setame jakong chechinilo, ilitum kopi apotsi Sixth Schedule akenangsot ma, lapen kopi apotsi ilitum APHLC asong aphan ka-support ma, mate keklem pining hang ma, labangke anuttin ta chechinilo apot ilitum kadokave cherap lang pen awareness kipi abang ilitum ington nangnelo. Kevangji a-election do-an abangke ilitum si haiponpo. Non ilitum kaparem nangji abangke BJP anvetlo. Lasi BJP setame derdelo. Non kevangji election abangke alanglitum aphansi ilitum paremponpo. Lasi neli kethanji abangke lapu henlo. Ilitum ning theklong pen dolonang, anuttin setame arjap kluk si dolang, lapen ning kethe pen le donon, kevangji arni an abangke ilitum khei akesung pen ilitum inglong aso ajakong kachelong abangke derpikpelo, lasi malomso apor ilitum ning chepaningding pen puthot awareness kipi lapen ilitum inglong arat do-an aphan atok ano itum dam pen awareness kipi pachetang phlup unlo pulo tangte halaso arni henlo ilitum APHLC haipo. Non ilitum 80% tanglo pusi lek isi plengke inglong arat atum ilitum aphan nangchetodunlo, lasi ilitum 100% an awareness program abang complete lo pulo tangte council, MLA lapen MP setame APHLC asong atumsi ingniponpo. Halaso arni lo pulo tangte ilitum aphan constitution pen nangkipi a Sixth Schedule along ketok ajakong do-an, separate voter list pen chenglok, land patta cancellation, non-tribal atum aphan, lasi voreng avarsai 100% ilitum kachelongji aphan ladak itum methang Autonomous Council arlo along hala haihui ajakong abangke ilitumsi chaharjakpon longpo. Lapen detlo pulo tangte Autonomous State setame ilitum kelongji ajakong abangke itum alongsi dolo. Lasi ning kebi pen abangke remdetlo pura anuttin setame donangnelo, ilitum unpo, non malomso chonghongchet lapu anatlo. Lasi awareness keklem abangke ilitum anuttin setame tir-ang matiklo. Nanglitum kadokave APHLC kerem ahut ning nangkedukdun atum mate hala ilitum aphan kangjinso-dun atum an abangke nangcherap chetodun pen ilitum awareness kipi along abangke nanglitum do-an setame cherap-unnon. Lapen kevangji arni abangke APHLC asong pen tangkring pensi haiponpo. Kardom.